day I first met you, you told me you never fall in love. But now that I get you, I know fear is what it really was. Now here we are, so close, yet so far. And I pass the time. E vamos com a próxima. Você passou no meu cabelo? O que é verdade? Você não